Tu indiferencia no grita. Y eso es lo peor. Porque uno puede defenderse de los gritos, de los reproches, incluso de los portazos. Pero, ¿cómo se lucha contra alguien que simplemente deja de estar? No rompe cosas. No lanza escenas memorables. No deja historias que contar en voz alta. Solo entra, como entra el invierno. Despacio. Sin pedir permiso. Sin avisar. Un día todavía hay sol. Te ríes. Confías. Te quitas el abrigo. Y al siguiente ya estás temblando. Buscando calor en recuerdos recientes, sin entender exactamente en qué momento empezó a doler. Porque el desamor no siempre llega con drama. A veces llega con rutina. Con respuestas cortas. Con miradas que ya no se quedan. A veces llega en silencio. Y el silencio, que ironía tan cruel, hace más ruido que cualquier discusión. Es un ruido sordo, constante, como el viento colándose por una rendija que nadie quiere sellar. Te miro, y estás. Físicamente estás. Respiras, te mueves, ocupas espacio. Pero no estás conmigo. Es como hablarle a una casa encendida por fuera, pero congelada por dentro. Las luces funcionan. Las paredes siguen en pie. Todo parece normal desde la calle. Pero nadie vive ahí. Y yo hablo. Y cuento. Y pregunto. Y recibo respuestas correctas, educadas, funcionales. Respuestas que no hacen daño, pero tampoco abrazan. Antes me escuchabas con el cuerpo. Ahora me escuchas con el reloj. Y lo terrible es que no puedo señalar el momento exacto en el que te fuiste. No hay fecha. No hay frase definitiva. No hay un tenemos que hablar. Solo hay una acumulación de pequeños inviernos. Pequeños gestos que dejaron de existir. Pequeñas ausencias disfrazadas de cansancio. Pequeñas distancias justificadas con lógica impecable. Y aún así, me quedo. Me quedo porque nadie se va de golpe del lugar donde fue feliz. Uno se queda esperando una señal, un cambio de temperatura, una promesa implícita de que el frío es solo pasajero. Me quedo como quien se sienta en un banco helado, convencido de que el calor volverá si espera lo suficiente. Como si el amor fuera una estación. Como si bastara con resistir. Y empiezo a normalizar el frío. A decirme que no es para tanto. Que hay inviernos peores. Que al menos no llueve. Empiezo a ponerme capas emocionales. A hablar menos. A pedir menos. A necesitar menos. O eso creo. Porque hay algo profundamente triste en acostumbrarse a no ser prioridad. Tu indiferencia no duele de inmediato. Eso sería demasiado honesto. Duele después. Cuando te das cuenta de que ya no recuerdas la última vez que te sentiste elegido. Duele cuando empiezas a dudar de ti y no del frío. Cuando te preguntas si eres exagerado, si esperas demasiado, si amar con intensidad es un defecto. Y ahí está la trampa perfecta. No te vas, porque nadie te está echando. Simplemente te quedas, congelándote poco a poco, esperando que alguien, algún día, note que estás tiritando. Recuerdo cuando el invierno era solo una estación. Algo externo. Algo que se combatía con café caliente, bufandas heredadas y promesas de primavera dichas sin pensar demasiado. El invierno era una excusa, no un destino. Pero tú convertiste el invierno en un estado emocional. En una forma de estar conmigo, sin tocarme. En un clima interno que yo no podía cambiar cerrando ventanas ni encendiendo estufas. Porque el frío que venía de ti no estaba en el aire, estaba en la mirada. Antes me mirabas como quien mira un fuego. Con atención. Con ese brillo peligroso de quien sabe que puede quemarse y aún así se acerca. Ahora me miras como quien mira el clima, con indiferencia práctica, sin implicación personal. Hace frío, dices. Y sigues caminando, como si el frío no tuviera nada que ver contigo. Lo curioso y lo cruel es que nunca me dijiste que te estabas yendo. No hubo despedida. No hubo explicación solemne. Nadie se sentó frente a nadie a decir, ya no siento lo mismo. Solo empezaste a responder más tarde. A escuchar menos. A tocarme como quien cumple un trámite, como quien marca una casilla para poder decir que estuvo. Y ahí entendí algo brutal, algo que nadie te enseña cuando te hablan de amor. El amor no muere de golpe, se congela. Se congela en los luego hablamos. En los no es nada. En los estás exagerando. Pequeños copos de hielo que parecen inofensivos, casi tiernos, hasta que ya no puedes mover los dedos y no recuerdas cuándo fue la última vez que sentiste calor de verdad. Yo hablaba, y tú asentías. Yo preguntaba, y tú cambiabas de tema. Yo me abría, y tú cerrabas la ventana, antítesis perfecta, casi poética en su crueldad. Cuanto más intentaba acercarme, más lejos estabas. Y lo más irónico, porque el amor siempre tiene algo de ironía mal contada, es que seguías diciendo que me querías. Como si el amor pudiera sobrevivir sin presencia. Como si bastara nombrarlo para que existiera.
como si el amor fuera un recuerdo y no un acto diario, no una decisión, no una forma de quedarse. Hay una crueldad especial en la indiferencia. No es violenta, no es escandalosa, no deja pruebas visibles. Porque no te da contra qué luchar. No puedes defenderte del frío abrazándolo. No puedes discutir con alguien que ya se fue por dentro y dejó su cuerpo como una excusa. A veces pienso que lo hiciste sin darte cuenta. Que no fue maldad, sino comodidad. Que dejar de amar es más fácil que admitirlo en voz alta. Que apagar el fuego lentamente evita la culpa del incendio. Porque nadie quiere verse a sí mismo como el villano de su propia historia. Y yo me convertí en meteorólogo de tus estados de ánimo. Aprendí a leer tus silencios como si fueran nubes cargadas. A anticipar tus distancias. A justificar tus ausencias como quien justifica una tormenta. No es personal, es el clima. Está cansado. Está pasando por algo. Pero si era personal, siempre lo es. Porque el frío no duele cuando estás solo. Duele cuando alguien prometió calor. Cuando alguien juró refugio y dejó la puerta abierta en plena noche. Recuerdo una noche porque siempre hay una noche que lo explica todo en la que me di cuenta de que estaba solo contigo. Hablé durante minutos, quizá horas, con esa urgencia torpe de quien todavía cree que las palabras pueden salvar algo. Y al final me respondiste con un ajá distraído. Ni siquiera cruel. Peor, automático. Como una grabación mal sincronizada. Ahí entendí que ya no me escuchabas. Que mi voz se había vuelto ruido de fondo. Como la calefacción vieja que zumba, pero no calienta. Está ahí, ocupa espacio, pero no cumple su función. Y aún así, me quedé. Porque uno no se va de inmediato del lugar donde fue feliz. Primero intenta recordar. Luego intenta reparar. Después, se engaña. Se queda un poco más, por si acaso. Por si vuelve el calor. Por si esto solo es una mala racha. Me dije que era una etapa. Que el invierno pasaría. Que nadie puede estar en primavera todo el año. Qué bonita excusa, y qué cómoda para quien ya no quiere florecer contigo. Tú seguías bien. Comías, dormías, reías con otros. Yo empezaba a congelarme. Dormíamos juntos, pero lejos. Hablábamos, pero sin verdad. Nos mirábamos, pero sin vernos. Éramos una pareja por fuera y dos desconocidos por dentro. Una vitrina impecable con un interior vacío. La antítesis más triste, compartir la cama y no compartir el alma. Y lo peor del frío no es el frío en sí. Es la lentitud. El proceso casi imperceptible. No notas cuando pierdes la sensibilidad, solo te das cuenta cuando ya no sientes nada. Cuando lo que antes dolía, ya no duele. Y eso asusta más. Así fue contigo. Un día dejé de esperar tus mensajes. Otro día dejé de contarle cosas a tu silencio. Y sin darme cuenta, empecé a despedirme sin decir adiós. A hacer las paces con la idea de que no se puede salvar lo que el otro ya soltó. Porque llega un punto en el que el cuerpo entiende lo que el corazón se niega a aceptar. El cuerpo se cansa antes. Se enfría antes. Se protege como puede. Nadie merece amar con guantes. Nadie merece mendigar calor. Nadie debería tener que convencer a alguien de que estar presente no es un favor. Es lo mínimo. Y sin embargo, aquí estoy, escribiéndote esto, como quien sopla sobre las manos entumecidas esperando una última chispa. No porque crea que vaya a encender el fuego, sino porque a veces el último intento no es para el otro, es para poder irse sin dudas. No sé si este invierno es eterno. Y lo confieso sin dramatismo, casi con cansancio. Porque uno no siempre se rompe en grandes tragedias. A veces se desgasta en la espera, en esa pausa prolongada donde nada pasa, y sin embargo, todo se enfría. El problema del invierno no es solo el frío. Es la incertidumbre. No saber si esto es una estación o si ya te mudaste a un clima que no eliges, pero que te obliga a adaptarte si no quieres desaparecer. No sé si despertarás un día con ganas de volver a sentir. No con promesas grandilocuentes, no con discursos tardíos, sino con ese gesto pequeño y verdadero que tienen las personas cuando todavía les importa algo. Una mirada sostenida, una pregunta sincera, una presencia sin prisa. Tal vez sí. Tal vez un día el hielo se resquebraje y recuerdes que amar no era tan complicado. Que no hacía falta huir, ni endurecerse, ni fingir que el desapego era madurez. O tal vez no. Tal vez te acostumbres al frío como uno se acostumbra a una habitación mal calefaccionada. Te quejas un poco, te encoges de hombros, y sigues adelante convencido de que así es la vida. No sé si yo aún estaré aquí cuando eso ocurra. Porque mientras tú decides y sientes, yo sigo sintiendo. Y sentir sin respuesta es una forma lenta de agotarse. También yo estoy cambiando. No por rencor, no por orgullo, sino por supervivencia. Antes creía que el amor todo lo soporta.
Ahora empiezo a sospechar que esa frase la inventaron quienes nunca tuvieron que soportarlo todo solos. Antes pensaba que esperar era una prueba de amor. Ahora entiendo que, a veces, esperar demasiado es una forma elegante de traicionarse. Tal vez la primavera llegue. Tal vez un día despiertes distinto, con la sensación incómoda de haber estado ausente demasiado tiempo. Tal vez entonces mi voz no te suene lejana, mi presencia no te resulte extraña, y aún quede algo que salvar. Pero la primavera no pide permiso. Llega cuando llega, y no espera a quien duda eternamente si quiere abrir la puerta. O tal vez yo aprenda a irme antes de que nieve otra vez. Antes de volver a justificar silencios. Antes de convertir mi necesidad en culpa. Antes de aceptar migajas solo porque alguna vez hubo banquete. Irme no como castigo. Irme como acto de amor propio. Como quien entiende que quedarse en el frío no es valentía, es costumbre. Solo sé una cosa. Una sola. Pero es suficiente para sostenerme de pie. El amor no debería doler como el frío. No debería hacerte dudar de ti. No debería apagar tu voz. No debería volverte pequeño para encajar. El amor no debería sentirse como una resistencia diaria, ni como una carrera en la que siempre llegas solo. El amor debería parecerse más al sol de enero. No es intenso. No es perfecto. Pero aparece. Cumple. Se deja sentir. Un sol honesto, que no promete eternidad pero sí presencia. Y a veces solo eso es lo que salva a una persona del invierno. Y ahora te dejo esta carta. No como reproche, no como ajuste de cuentas, no como lista de errores que ya no quiero cargar. Te la dejo como aviso. Como se avisa cuando el hielo es fino y puede romperse bajo los pies. No para asustarte, sino para que mires donde pisas. Porque el invierno enseña algo que casi nadie quiere aceptar. El amor no se pierde de golpe, se descuida, se posterga, se da por hecho. Y quien no sabe cuidar el calor termina solo. No rodeado de enemigos, sino de explicaciones tardías. De recuerdos. De si hubiera. Termina rodeado de nieve, convencido de que el mundo es frío, sin notar que fue él quien dejó apagar el fuego. Y aún no sé si tú vas a encenderlo. No sé si pondrás leña. No sé si entenderás que el amor no se mantiene con palabras pasadas, sino con gestos presentes. No sé si verás a tiempo que nadie se queda eternamente en un lugar donde tiene que temblar para sentirse querido. Y tampoco sé si yo, por fin, voy a buscar un lugar distinto. Un lugar donde no tenga que pedir calor. Donde no tenga que explicar por qué necesito ser visto. Donde amar no sea una negociación constante. Tal vez aún espere una última chispa. No una promesa. No un milagro. Solo algo real. Pero incluso la esperanza se cansa. Y cuando se cansa, no grita. Se va. Quizá esta historia no termine hoy. O quizá termine justo aquí, en este punto exacto donde el frío deja de doler y empieza a enseñar. Porque el invierno no mata, el invierno aclara. Y después de él, uno ya no vuelve a conformarse con menos sol del necesario. No lo sé, todavía no. Pero esta vez, si vuelve a nevar, no me encontrará sin abrigo.